Ma, apa? Sinan. Tapi yang penampilan ke dua. Ya. Yang di sini peralatannya ada. Siko salah ndak, Bang? Sembarang lah, Bang. Siko salah. Tu kok tagak-tagak urang makan lah. Standby sesi siko deh. Taputa buliah. Seandainyo nyo jatuah, Bang. Alat-alat, bawa, bawa. Ya, Bapak Ibu dan para hadirin serta dewan juri yang dimuliakan, itulah tadi penampilan Sanggar Seni Putih Sadi Banilai dari Kabupaten 50 Kota. Dan selanjutnya kita panggilkan peserta nomor lot 10, yaitu penampilan dari Ranai Benteng Ombak Badabuah dari Kota Padang. Ya, dipersilakan untuk mempersiapkan diri. Dulu entah kita pergi dari mandi, pergi makan siang situ. Ya, Bapak Ibu dan para undangan yang hadir di Gor Haji Agus Salim ini, insya Allah hari Jumat kita dari SMI akan mengadakan final solo song lagu Minang yang akan digelar jam berapa, Pak? Solo songnya kita finalnya jam berapa? Hah? Situ, tagaan. Bapak Ibu dan para hadirin serta dewan juri yang bijaksana, cerita yang diangkat oleh anak-anak kita adalah Magek Manandin. Cerita ini diangkat dari cerita Sang Hyang Baka yang menceritakan tentang kehidupan masyarakat pada masa itu, di mana dahulunya terdengarlah kabar tentang seorang pemuda yang bernama Magek Manandin, anak dari Datuak Bandaro dari Puti Linduang Bulan, yang mempunyai seorang anak bernama Puti Bungsu. Mereka berdua merupakan keponakan dari Rajo Kuaso Ayah dari tunangan Magek Manandin yang bernama Subang Bagelang. Pada suatu ketika, Magek mendapatkan tunangan dari utusan Rajo Duo, teman dari pamannya yang sedang mengadakan pesta pencarian jodoh untuk adiknya. Rajo Duo Balai ini orang terkenal sangat licik. Demi sebuah kemasyhuran, dia rela berbuat apa saja, asalkan semua yang dia inginkan tercapai dan dimilikinya secara sepihak. Untuk lebih jelasnya, inilah Magek Manandin dengan nomor lot 10 dari Kota Padang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dari muluik, luahan hati sanubari. Adaik jo limbago kok tak taturuik, sambah jo sipuah mak mamanuhi. Ka ganti siriah nan sakapua, umpamo rokok nan sabatang. Ka urang rami salam tatabua, ka nan banyak sambah batambah. Rapek sagalo angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, gadang dek anak kamanakan, basa dek adat jo pusako, suluah benang dalam nagari. Taruih kapado bundo kanduang, samo di dalam limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam nagari. Iyo lubalang jo panglimo, baparik dalam pagarang kokoh, panjago koto jo nagari. Taruih kapado urang mudo pambimbiang dunia, aso tarantang duo sudah, bahati suci bamuko janiah. Capek kaki ringan tangan, capek kaki tak panaruang, ringan tangan tak pamacah. Aluran badan diri kami, Mak, nak randai grup Benteng Ombak nan badabuah dalam daerah Kota Padang. Kami nan ketek jolong gadang, aka kurang pangalaman balun, taniek di dalam hati, taringi di dalam kiro-kiro, nak manatiakkan randai nan jo curito, magiak mananti. Banda urang kami bandakan, Mak, banda nak lalu ka muaro, kaba urang kami kabakan, jikok baduto kami tak sato. Satantang curito nan kami tatiangkan, Mak, ataupun galombang nan kami legakan, sapanjang tangan manjambokan, kaki malangkahkan, kok lidah mangatokan. Antah tabaco di nan iyo, antah tabaco di nan bukan, tolong di mamak mamelok. Ujuang rundiang bapulang kato, nak rang Padang mangayuah banang, dikayuah mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang namuahnyo panjang, Mak, elok diputa naknyo singkek, singkek sakadar ka baguno. Kabau nan gadang pandai lago, andaknyo makan ka parau, adaiknyo nak pulang ka pusako, sambahnyo nak pulang ka rantau. Kok ijuak sagakan juo, Mak, dek ketek anau lai gadang. Kok buruak, Mak, dangakan juo, randai dibaok bagalombang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi nak kanduang Magek Manandin, sibiran tulang nan salamat. Bacakak garan lahia jo batin, mangkonyo manuang balaku. Baa sabab nan dek baitu, manak dek ka muko lai mambayang. Agak nan jo agiah naknyo tantu, eloklah anak mambari tarang. Manolah ayah kanduang diri, sarato mandeh janyo ambo. Mangko tamanuang ambo tadi, ado sabab jo karano. Ambo sadang duduak-duduak, duduak di bawah kamuniang jantan, sabalah ujuang paleh-paleh. Datang surek sapucuak, yah, bujang salamaik maantaan, salamaik rajo 12. Surek dari 10 koto, 10 koto nan di ateh, rajonyo baralek gadang, iyo galanggang puti nilam cayo, Nan sadang mancari jodoh, adiak dek rajo 12. Iyo di ranah kampuang Singkarak, aleknyo rami siang jo malam. Indak pai raso indak mungkin, yah, antah urang nan mancubo kito. Barilah ambo kato kadim, nak sanang darah di dado, bapapikiran ayah kanduang, sarato mande kanduang diri. Nak kanduang balahan badan, jikok jo itu kandak di hati, mandilah suko malapeh ari. Asakan lai luruih pulang jo pai. Kok sampai anak di balai, usah lamo bajalan-jalan. Kok baampok kandak di hati, manyabuang jo bajadi, usah napsu dipaturuikan. Jan sampai mambukak baju, maluluih kain di badan. Randa banso sabab hilang rono takucuak tunai. Rusuah budi ka tagadai, jan sampai paham baduo. Habih pitih main baranti, sampai ka cucu kito nak manjadi cacai anak kanduang. Jan manyasa. Nak kanduang magek manandin, rundiangan mandeh iyo kuno. Sanak santano lahia jo batin, balah bajalan jo kutiko. Kutiko sadang bungonyo kambang, anjuang balayia di musim. Bujang bajalan naknyo tarang, simak dek buyuang ayah bakato. Kok dikaji sipaik nan tigo, mah nak manjadi pituah dek nan tuo. Manyo sipaik nan tigo, nan partamo bujang pangasau, nan kaduo bujang parisau. Kaduo sipaik itu nantun usahlah anak pakai manjadi pantang jo larang di Minangkabau. Larang adaik kok ditampuah, manak pantang kok jadi pajatian, adaik rusak agamo runtuah, seso badan ka manangguangan. Nan katigo bujang bapusako manak, nan tau di ereang nan jo gendeang, tau di bayang kato sampai, tau di duri ka mancucuak, rantiang ka manyangkuik, tinggi nan ka manimpok, gadang kok nyo ka malendo. Buah cinto ayah jo bundo, pamenan mato urang nan panjang. Itulah sipaik nan ka dipakai, nak banamo bujang bapusako, tatungkuik bogo tanggo lampai, bapantang rusak rumah tanggo. Limbak nan daripado itu manak, satantang pintak anak juo, mamintak kato nan kadim. Kato nan kadim, katonyo Allah nak, ayah nan indak badayo baupayo. Itulah pagangan umaik muslim, bakalam jo kalam Allah. Dangalah dek buyuang Allah bakalam di dalam surek Al-Maidah ayat 90. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, hai sakalian daripado urang-urang nan baiman. Innamal khamru, sasungguahnyo khamar dan minum mabuakan, wal maisir dan pajudian, wal ansabu dan manambiah untuak kapado salain Allah, wal azlamu maundi nasib jo dadu ataupun jo anak panah, rijsun min amali syaitan. Itulah kabajian Tuhan nak karajo daripado setan. Usah dibuek nan sado itu nak, la'allakum tuflihun, supaya angkau bauntuang. Tapi sabantang pun baitu manak, jikok katuju juo karajo nan buruak, basutan anak dalam ati, barajo di mato lahia, ayah baalah ka managah. Tapi sungguah pun baitu, jo Allah usah nak lupo, jo surau babaliak juo. Bak sapantun kato urang Minang, baralah tinggi si buruang tabang, panek malayok ka inggok juo. Baralah banyak doso nan datang nak, jo surau usah nak lupo. Itulah tandonyo kito urang baiman. Innama ya'muru masajid Allah, sesungguhnyo urang-urang nan mamakmurkan masajid Allah, itulah al-yu'minu billahi wal yaumil akhir. Itulah urang nan samparono iman kapado Allah sarato jo hari akhir. Itulah pituah dari ayah nak sipaik kadim daripado Allah. Kok siang ka dipatungkek, malam ka dipakalang, pacik elok ganggamlah taguah, paham nan usah biasaan. Kok iyo karajo elok ka dikakok, Allah manolong di balakang. Pasan pitaruah dari mande, pitaruah dari ayah tadi. Bak dawaik lakek ka karateh, indak ka mungkin lupo lai. Sakik sanang galiak dirasai, asa di dunia iko juo. Sabalun ka pitulahai, banyak cobaan nan manimpo, tantu di ayah lah tapaham. Nak kanduang sibirang tulang, sadikit tapa di kapalo, sanangnyo hati kami, ajaran kami anak. Jikok jo iko, iko bola ayam sibirang balang, ambiaklah kaji sacukuiknyo. Elok kini buyuang bajalan, untuak capek. Kalau baitu kabaiaknyo, jan rusak inggaran budi, ambo bajalan hanyolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diak kanduang subang bagelang, sibiran tulang nan salapan. Jaweklah salam jolang datang, ambo maimbau di alaman. Tuan Magek Manandin, tunangan di badan diri, nan dicinto pagi jo patang, itu cibuak basuahlah kaki, tingkek dek tuan anak janjang. Diak kanduang pamenan mato, nan cadiak bakalang bana, bungo satangkai di nagari. Pado bahabih hari juo, denai manyabuik nan takana, timbang di adiak dalam hati. Nan taraso-raso di lidah, takana di dalam kiro-kiro. Niaik mukasuik nak pai bajalan-jalan, iyo ka ranah kampuang Singkarak, Sambia mancaliak kampuang urang, lapehlah den lai jo sabarilah. Tunangan dek badan diri ambo, mandanga Tuan ka bajalan, cayia anggota ka tujuan ambo. Sabab baa lah dek baitu, aluran di badan diri kito, kasiah nan baru kito mulai, sayang nan baru kito piaro, uda ka taruih bajauah-jauah, indak ibo diri pulo. Hanyo sabuah pasan ambo, jikok janiah aia di sinan, usah disauak di minuman. Kok rancak bungo di singkarak, usah baniaik nak mamatik. Kok rancak kain rang di sinan, usah baniaik nak mambali. Setia di Tuan kok barubah, janji kok Tuan malangkahi. Ambo ka larek dari kampuang, larek ka dalam rimbo rayo, jadi ungku siamang putiah, Tuan maklum tantang. Kalau baitu ka baiaknyo, insya Allah janji nak ka ambo ungkai. Nak capek ambo babaliak, ambo bajalanlah dahulu. Oi Sutan nan baru tibo, disabuik gala alun lai tantu, kito basuo sakali nangko, di ma mulangkah dahulu. Sabuiklah koto jo nagari, namo siapo urang imbaukan, mukasuik Sutan kamari, lai ko babuah tangan. Adaik biaso di galanggang, tanyo batanyo itu biaso, baa pikiran Sutan. Manolah janang di galanggang, tonggak galanggang nan ampek, adaiknyo masuak koto urang, tantu basudi basiasek. Nan janang tanyoan tadi, ayah ambo Datuak Bandaro mande banamo Linduang Bulan. Saniang Baka nan diuni, Magek Manandin namo ambo. Mamak banamo Rajo Kuaso. Nan janang tanyoan tadi, lah tabayang bak kilek camin. Nan janang tanyoan tadi, lah tabayang bak kilek camin, di layia ayam ambo baok, tantu dek janang lah tapaham. Malah baitu kato Sutan, iyo pulo mah kironyo. Dek ambo pakai dek Sutan sipaik basitinah, ambo basukiro ari kini. Sia urang paduko je lah. Bari ampun ambo Angku, disusun jari nan sapuluah, maafkan badan dari ambo. Hukum buang ambo ka jauah, Angku juo pailangan, namun nan bana disampaikan. Jikok itu Angku tanyokan, inyo urang Saniang Baka banamo Mande Tuan. Nan niat ati jo bana jo Angku. Kalau baitu kato Janang, sanang rasonyo dalam hati. Alambek tibo ka kito Janang. Inilah datang. Datang inyo lai dipanggia, surek salamaik mata. Bak biduak di kayu agiah, inilah main nan di tangan. Alah ka jaleh tu dek Janang. Kini baitu hanyo lai, nak sanang hati di dalam. Mintak makin taruah ayam, Janang sukiro tantang itu. Malah baitu kato Angku, nak jam rundiang siang tadi hari, rundiang malam mati. Ambo pakai supaik basukiro, duduak manang Angku. Ah, urang balai. Lah, masak. Bara masak? Manang lapor ko. Siap. Oh, itu yang kalah yang mampu dia, wah. Oh, itu yang rancak yang urang balai dia, nak. Ha. Iyolah kalah ayam anu. Manolah Janang jo urang balai. Usahlah galak badarai-darai. Nantian sajo sakutikonyo, di sinan sabuang kito ulang. Halo. Halo. Banyak urang ni. Wow. Cantik lah banyak. Banyak. Eh, mana ya? Ini nak manjawek. Agak lalu. Yo. Indak kuat. Rancana awak ka pai dulu. Ado urang mangecek rokok doh. Ndak bana doh. Tunggu dulu. Tunggu dulu ni. Ah, apo tu? Oh, iyo. Tuanku Rajo Kuaso, nan cadiak nan biopari. Ado ko niaik jo sangajo, mangkonyo sampai Tuan kamari. Heran sungguah denai mamandang, tapikia dalam kiro-kiro. Eloklah Tuan bari tarang, nak sanang darah di dado. Rajo Duo Baleh nan tibo, nan bijak bakato-kato. Kalau itu nan Tuan tanyokan, dangakanlah barito. Mangko sampai denai kamari, ka ranah Kampuang Singkarak, niaik hati nak mancari jawi, mancari jawi ka pambajak. Itu niaik jo sangajo, dek hari ka musim ujan, jaweklah kato dari ambo, buliah nak samo sanang. Jikok itu niaiknyo hati, lah jaleh tujuan kato. Tantu ka dapek nan dicari, ado di ambo kini. Badan nan indak gapuak amek, dek indak taranak urang Singkarak. Badan kuruih dagiang saketek, tapi lah elok ka pambajak. Jikok diinok dimanuangkan, mungkin taranak Saniang Baka. Kok lai katuju tu dek Tuan, harago indak maha bana. Itunyo kato dari ambo, pulang tasarah kabake Tuan. Nak jaleh baiak jo buruaknyo, melah tocaliak ka pautan. Rajo Duo Baleh, laku urang-urang. Jadi, itu mah Rajo, iko nak urang Saniang Baka, tadi malam nyo tatangkok maliang jawi. Nah, gitu baritonyo mah Rajo. Kalau baitu, Manolah Mamak Rajo Kuaso, barilah ambo aia. Indak tahan lai rasonyo, tulang salapan. Magek mananti, lai tahu di dalam, lai karajo awi di badan. Mama namo waang manyampoi. Indak ang timbang salah jo badan. Indak den sangko cirigo-rigo, pipi jinan kok makan padi. Indak den sangko kabak rapi, kamanakan surang makin hari. Manolah dubalang nan barapi, basigap jadi kini. Arek malah pajago kabek, arak ijo kaliliang kampuang, pajai rajo mulia tak jatuh, anak nan indak tahu junjuang. Apo yang tajadi ko, Nak? Tuan Rajo Kuaso. Apo bana salah si Buyuang? Mangko Tuan mambunuah badannyo. Lah bapikia malah Tuan kanduang. Sabab ameh tu perak. Ambo lai banyak bana. Saparuahnyo tidak barusak. Apo lai sampai mambunuah. Utang ameh apo mambuang? Hukum buang kami lah jauah. Tuan ka jaleh sio-sio. Sasokok tubuah. Ayo diusuilah pareso. Asa urang mandangahan. Tuan ka jaleh sio-sio. Sasokok tubuah. Usah kau banyak carito. Ameh jo malangi. Usah kau mancintai rajo juo. Aden karajo di nagari ko. Buek di koto nan bajajah, dusun tarandak nan mampuak. Ulo Sutan Baka, panyinggahan jo Marapian, tu mani. Oh, batali buliah nan diri, batampuak buliah nan diri. Buliah nan apiang bulek-bulek, buliah nan giliang. Hitam kato nan hitam, putiah kato nan putiah, alah ka jaleh. Dek ula bapo tiok hari, sampai manjua. Tapi pitih mambalian jari, kini bia nan rasai. Pantangan niniak sajak dahulu, urang pacilok jo pamaliang, daripado buek malu, elok dari siang dari kampuang ko. Tolonglah, Mamak, kanduang ambo. Iyo, talampau dandam. Urang pareso sio-sio, urang kilibu silang padang. Pandang Mamak jo lahia sajo, nan batin Mamak buang ka balakang. Alah, nasib badan ambo mati, badan baduo tingga surang. Kok iyo bana Mamak Rajo, kalau jaleh salah Mamak timbang. Patuik diusua dipareso, jan nan ka lamak di Mamak surang. Alun takajuik lamah ambo, Mak. Alun takakok tabaliak. Sulik bajapuik nan talanjua, Mak. Sasa. Usah kau mancigak jago, ambo nan tidak batambah berang. Anak nan rajo kuaso, datang jo tagak-tagak urang. Inyo lah mambuek malu, kau lah sato-sato pulo. Sajak di niniak nan dahulu, alun mancubo nan banangko. Manolah dubalang nan barampek, basikap kalian kini-kini. Agak baik malah manjago kabek, kito bajalan hanyo lai. Manolah mandeh kanduang, usah barangkini. Dek malakuan ambo cako iko, usah badarai iko. Adiak bonsu tinggalan inyo, jagolah mati ayah jo mati. Untuang tapijak tanah tapian. Buliah mandeh, cubolah danga, kato nan indak urang pikian. Rundiang sarupo katiak ula, nan indak ado kasudahan. Bantuak sarupo urang elok, pandai bana babaso-basi. Rancak nan baiak urang kako, daripado mambilang jawi. Kini baitu hanyo lai, usah waang banyak kecek, dek hari basarah tinggi, eloklah kito barangkek. Bapak Dewan Juri, itulah penampilan beberapa peserta kita. Dan kita akan kembali lagi nanti tepatnya jam 1.30 atau jam setengah 2. Bersiap-siap penampilan Radai Ombak Badabua dari Sijunjuang dan dipersilakan registrasi ke meja panitia. Kemudian penampilan Randai Mato Alang dari Kota Payakumbuh juga menyerahkan naskah dan sinopsis kepada panitia.